Filipi khuami hnenih tirhthlah Paul ih cakuat, bung 1nak, cibai buknak. Paul le Timote, Jesuh Khrih ih siahhlawh in Filipi khua ih um Khrih Jesuh ih mithianghlim hmuahhmuah le bishop le kawhhran upa pawl hnenah, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Lungawi thusimnak. Nanmah ka lo man tinte ka Pathian ka thangṭhat. Nan zate hrangih thla ka cam tinte lungawinak thawn dilnak ka lo neihsak ringring. A hmaisa bik ni ihsin atu tiang Thuthang ṭha ih nan pawlkom awknak ah nanmah ih hnaṭuan ṭha a ṭuan thoktu cun Jesuh Khrih ih ni tiang a ṭuan peh vivo ding a si timi rori hi ka zumhnget a si. Nan zate in ka lungsung ih nan um ruangah hitivek ih nan hrang ka lo ruahmi hi ka hrangah a dikmi a si. Ṭawnhrem ih ka um ah siseh, Thuthang ṭha kilhimnak le nemhngehnak ah siseh, nan zate in ka neihmi zaangfahnak ah in telpitu nan si. Ziangahtile Jesuh Khrih ih lainatnak ah nasa zetin nan zate ka lo ngaidan zia i theihpitu cu Pathian a si. Cun hitiin thla ka cam: nan duhdawtnak cu theihnak le thuṭhennak hmuahhmuah ah a karhzai sinsin ih a ṭha bikmi thil tla thleidang thiam in Khrih ih ni tiang thinlung thianghlim le soihnawm kai lo nan si ih Pathian ih sunlawinak le thangṭhatnak ah Jesuh Khrih zar ih ra um dingfelnak rah thawn nan khah theinak dingah tiin. Nun hi Khrih a si. Asinain u le nau tla, ka parih a ra thlengmi thil pawl hi Thuthang ṭha karhzainak ah an cang sawn riangri ti nan theihthiam ka duh. Khrih ruangih ṭawnhrem ka sinak cu siangpahrang inn hmuahhmuah ah le hmun dang hmuahhmuah ah a lang thluh zo. Cuticun Bawipa ih ka unau tampi cu ṭawnhrem ka sinak ruangah an zumhnget deuhdeuh sawn ih thusimnak ah ṭih nei loin an ral a ṭha deuhdeuh a si. Mi hrekkhat cun nahsiknak le eltainak thawn Khrih thu an sim taktak ko. Cun mi hrekkhat cun thinlung ṭha thawn an sim ve. Ṭhenkhat cun ṭawnhrem ka sinak ah harsatnak bet tumin eltainak thawn tlaitluang lo zetin Khrih thu an sim. Asinain a dang cun kei hi Thuthang ṭha humtu dingih ruatmi ka si ti thei in duhdawtnak thawn an sim. Cuti asile ziangtin a si ding? Ziangkhal sisehla, titer awknak in siseh, thutak in siseh, a ziangtizawng khal in Khrih ih thu cu sim in a um. Cun himi ah ka lung a awi taktak a si, ka lung a awi ding. Ziangahtile nan thlacamnak zarah le Jesuh Khrih Thlarau ih bomnak zarah hihi ka himnak ah a cang ding ti ka thei a si. Nasa zet ih ka siaherhnak le ka beiseinak vekin ziang thu hmanah ka mualpho lo ding. Ralṭhatnak hmuahhmuah thawn ka rak um ṭheu bangin nunnak in siseh, thihnak in siseh, atu khalah Khrih cu ka taksa ah cawimawi in a um sawn ding a si. Ziangahtile ka hrangah cun nun hi Khrih a si ih thih khal hlawknak a si. Asinain taksa in ka nung asile cucu ka ṭuannak ih rah a si ding. Sihmansehla ziang ka hril deuh ding ti ka thei lo. Ziangahtile thil pahnih karlak ah cepther zetin ka um. Fehsuak in Khrih hnenih um duhnak ka nei. Cucu a ṭha sawn ngaingaimi a si. Ziangkhal sisehla taksa ih ka um cu nan hrangih thil ṭul sawn a si. Cun cuih zumhngetnak cu nei in nan ṭhan vivo theinak dingah le rinnak ih nan lungawi theinak dingah ka nung hrih ding ih nan zate hnenah ka um peh lai hrih ding ti ka thei. Cuticun nan hnenih ka rat salnak ihsin ka hrangih nan lungawinak cu Jesuh Khrih ah a tam sinsin theinak dingah dinghnget dingih forhfialnak. Nan nuntuzia kha Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha thawi mil aw in um seh. Cuticun ka rat ih ka ra lo hmuh tikah siseh, nan hnenih ka um lo tikah siseh, nan thuhla ah Thuthang ṭha rinnak hrangah thinlung hmunkhat pu le ṭan la tlangin lungrual zetin nan dinghnget ih Nan doral pawl in thil zianghman ah an lo hringhro thei lo ti ka thei thei ding. Cucu an hrangah cun a langhnganmi siatralnak ih hminsinnak a si. Asinain nan hrangah cun Pathian hnenih ta rundamnak a si sawn. Ziangahtile amah zum lawng si loin amai ruangih tuar ve ding khalin hihi Khrih ai ah sian nan si. Keimah ih nan hmuh zomi dodalnak le atu khalah ka tuar ih nan theihmi cumi thotho kha nan tuar ve a si. Bung 2nak, hnuaidornak le cawimawinak. Cuih ruangah Khrih ah hnemawknak, duhdawt hnangamnak, thlarau ih pawlkomnak, zaangfahnak le lainatnak pakhatkhat a um asile, thinlung bang aw ih nan um theinak dingah duhdawtnak bangrep nei in lungkhat pu ih lungrual in kan lungawinak kimter uh. Dodal awknak asilole ngaisan awknak men ruangah thil zianghman tuah si hlah seh. Cuhnakin zokhal thinlung hnuaidornak thawn anmah hnakin midang kha ṭha sawn ah ruat cio hai seh. Mikip maibul thil lawng zoh loin midang thil kha zoh ve uh. Hi thinlung Khrih Jesuh khal ih a ummi kha nanmah ah um seh. Anih cu Pathian piankeng a si. Pathian thawn bang awk ding cu lo theih lo ih laksak a tum lo. Amah le amah hmingthang lo ah a tuah aw sawn ih siahhlawh pianzia kengin minung piankeng ah a rung cang. Cun minung vek pianzia nei in hmuh a si. Hnuai a dor ih thihnak tiang zawnlung in a um. Thinglamtah ih thihnak cu. Cuih ruangah Pathian khal in anih cu nasa zetin a cawisang ih hmin hmuahhmuah lakih hmin sang bik a pek. Cuticun van ih thil pawl siseh, leitlun ih thil pawl siseh, leihnuai ih thil pawl siseh, Jesuh ih hmin ah khuk tinkim an hrilhṭhiam theinak dingah le Pa Pathian ih sunlawinak dingah leitin in Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiin an phuan theinak dingah a si. Forhfialnak. Cuih ruangah ka duhdawtmi tla, thulung nan rak si ringring bangin ka um lai lawngah si loin atu ih ka um lo lai khalah thulungmi si sinsin uh. Nan rundamnak cu ṭih le khur cingin ṭuan suak uh. Ziangahtile amai lungawi zawng tuah duh dingah le tuah dingah siseh, nan sungih hna a ṭuantu cu Pathian a si. Thil ziangkim phunzainak le el-awknak um loin tuah uh. Cuticun hi leilungah anmai lakah eng bangin nan rak ennak, mi hrokhrawl le a palhmi miphun lakah soihnawm kai lo le poitawk lo, Pathian fa mawh nei lo nan si ding a si. Nunnak thu cu kai hnget uh. Cuticun a lakin ka tlan lo ih a lakin ka ṭuan lo tiin Khrih ni ih ka lung a awi theinak dingah a si. Nan rinnak ih raithawinak le rawngbawlnak parah hlan ka si hmanah ka lung a awi. Nan zate in ka lo lungawipi a si. Hi thu ruangah nannih khal nan lung a awi ih in lungawipi ve fawn. Timote le Epafroditas. Asinain nan thuhla ka theih tikih ka hna a ngam ve theinak dingah nan hnenah Timote rak thlah cing dingin Bawipa Jesuh ah ka beisei. Ziangahtile tlaitluangte ih nan thuhla a lo ngaihsaktu ding amah vek thinlung pu minung zohman ka nei lo. Ziangahtile mi hmuahhmuah in Jesuh Khrih ih thil hawl loin anmai bul thil an hawl a si. Asinain anih cu pa le fa vek ih Thuthang ṭha ah rong i bawlpitu cu a mizia in a langfiang ti nan thei. Cuih ruangah ziangtivek ka si ding ti ka theih vetein amah rak thlah lohli ka beisei. Asinain keimah rori khal ka ra cing ding ti Bawipa ah ka zum. Sihmansehla Epafroditas, ka unau, ka hnaṭuanpi le ka ralkappi, nanmai palai le ka tlaksam lai ih in tuamhlawmtu hi nan hnenah rak thlah ṭul in ka ruat. Ziangahtile a dam lo ti nan rak theih ruangah nan zate in a lo ngai zet ih a thin khal a nuam lo zet. Ziangahtile anih cu thizikte tiangin a rak na taktak. Asinain Pathian in a zaangfah. Amah lawng si loin keimah khal thinharnak parih thinharnak ka neih bet lonak dingah i zaangfah ve a si. Cuih ruangah amah nan hmuh sal tikah nan lung a awi theinak dingah le ka thinharnak a dem deuh theinak dingah ralring sinsin in ka rak thlah a si. Cuih ruangah anih hi lungawinak hmuahhmuah thawn Bawipa ah rak lawm uhla, hivek minung hi upatnak khal rak pe uh. Ziangahtile ka parih nan tuah baksammi phuhruk dingah a nunnak hman ui loin Khrih ih hnaṭuannak ah a thizikte a si. Bung 3nak, fimkhur dingih forhnak. A netabik ah u le nau tla, Bawipa ah nan lungawi uh. Nan hnenih thubang aw ngan sal hi ka hrangah cun thil ninum a si lo, nan hrangah himnak a si sawn a si. Uico pawl kha rak ralring uh, thil ṭha lo a tuahtu pawl kha rak ralring uh, serhzim tanmi pawl kha rak ralring uh. Ziangahtile kannih thlarau in Pathian a biatu le Khrih Jesuh ah a lungawitu le taksa ah rinsan awknak a nei lotu pawl hi a dikmi serhzim tanmi kan si sawn a si. Kei khal taksa ah rinsan ding ka nei ko. Midang zokhal in taksa ah rinsan ding ka nei tiah a ruat aw asile kei in ka nei tam sawn ding. Ni riatnak ih serhzim tanmi, Israel miphun, Benjamin hrin, Hebru pawl lakih Hebru, daan lamah Farasi, ṭhathnem ngainak lamah kawhhran a rak hrem rerotu, daan thu ih dingfelnak lamah soihnawm kai lo ka si. Asinain ka hrangih hlawknak thil pawl cu Khrih ruangah cu pawl cu sunnak ah ka ruat. A si, rinhmai ding um loin Khrih Jesuh ka Bawipa ka theihnak ih sunlawi hleicetnak ruangah thil hmuahhmuah hi sunnak ah ka ruat. Ziangahtile a hrangah thil hmuahhmuah ka caan thluh ih cu pawl cu Khrih ka ngah theinak dingah le daan ihsin si loin Khrih rinnak ruangih ka dingfelnak, rinnak ihsi ngahmi Pathian ih dingfelnak sawn cu nei in amah ah hmuh ka si theinak dingah cu pawl cu ekdur vek men ah ka ruat hai a si. Cuticun a thihnak ah tel ve in amah ka theih ih a thawhsalnak huham le a tuarnak ṭawmpinak khal ka teh ve theinak dingah ziangtizawng tal in si maw, mithi thawhsalnak tiang ka thlen thei pangah tiin. Hmuitinmi pan ih hmainor. Ka ngah zo ka tinak a si lo, ka famkim zo ka tinak a si fawn lo. Khrih Jesuh in i kaihnak san cu ka kai bet thei pangah tiin ka dawi sawn a si. U le nau tla, ka kai ngah zo tiah ka ruat aw lo, asinain hi thil pakhat hi ka tuah, dunglam ih thil pawl cu hngilh in hmailam ih thil pawl cu ka dawi. Khrih Jesuh ah Pathian ih tlunlam kawhnak lawmman ngah dingin hmuitinmi lam cu pan in ka nor a si. Curuangah mi pitling hmuahhmuah in cutivek thinlung nei uh si. Cun thil pakhatkhat ah thinlung dang nan pu asile, cu khal cu Pathian in nan hnenah a langfiangter ding a si. Ziangkhal sisehla, kan thlen ban cin ah hin daan pakhat lawngin feh uhsila, lungkhat pu uhsi. U le nau tla, keimah i thluntu si uhla, zohṭhim ding kanmah in neih bangin cutivek ih a umtu pawl cu hminsin uh. Ziangahtile mi tampi an feh, cu pawl cu Khrih thinglamtah ih ral pawl an si ti ih an thuhla ka rak lo sim ṭheumi an si. Cun atu khalah ṭap phah in ka lo sim. An cemnetnak cu siatralnak a si. An Pathian cu an pum a si ih an sunlawinak cu an mualphonak a si. Leitlun thil ruattu pawl an si. Ziangahtile kan nuntuzia cu van nuntuzia a si. Cuih van ihsin rundamtu Bawipa Jesuh Khrih a rat ding kan thlir. Anih cun a thuthu ih thil ziangkim umter theinak a huham ih hnaṭuannak thawn hi kan taksa ṭawnṭai hi a sunglawimi amai taksa vek ih thuam a si theinak dingah a thleng leh ding a si. Bung 4nak, Bawipa ah lungawi uh. Cuih ruangah ka lungawinak le ka lallukhum, ka duhdawt zetmi le ka ngai zetmi ka u le nau tla, Bawipa ah hnget zetin ding uh. Ka duhdawt zetmi tla, Euodias le Sintakhi kha Bawipa ah thinlung pakhat nei dingin ka dil veve hai. Cun nang khal ka kawn i phurhbawmtu taktak si dingah ka lo sawm a si. Khai Thuthang ṭha ih rong i bawlpitu nuhmei pawl kha rak bawm hai aw. Klemen le ka hnaṭuanpi dang nunnak cabu sungih a ummi pawl khal. Bawipa ah nan lungawi ringring uh, ka nolh sal ding, nan lungawi uh. Nan zaidamzia kha mi hmuahhmuah in thei hai seh. Bawipa cu a nai zo a si. Ziang thu hmanah donhar hlah uh. Thil ziangkim ah thlacamnak le dilnak in lungawi thu simnak thawn nan dil duhmi pawl cu Pathian hnenah theihter si sawn seh. Ticun theihthiamnak hmuahhmuah a hleihtu Pathian ih daihnak cun nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh zarah a lo kilkhawisak ding a si. Hi thil pawl hi ruat uh. A netnak ah u le nau tla, thil dik pohpoh, thil zaum pohpoh, thil fel pohpoh, thil thianghlim pohpoh, thil duhnung pohpoh, thil sim ṭhatmi pohpoh, hlutnak a um a si ahcun, cawimawi tlak a um a si ahcun, cuih thil pawl cu ruat uh. Keimah ihsin nan zirmi le nan comi le nan theihmi le nan hmuhmi thil pawl kha tuah uh. Cuticun daihnak Pathian in a lo umpi ding a si. An thil pek parih lungawinak. Asinain in ngaihsaknak cu a netnak ah tu ah nan run tuah thar sal ruangah Bawipa ah nasa zetin ka lung a awi. Cucu nan rak ngaihsak zet nain tikcu remcang nan rak hmu lo men a si. Ka tlaksam ruangih sim ka si lo. Ziangahtile ziangtivek dinhmun ih ka um khalah lungkim dingin ka zir zo. Ngaitlawm aw ih umdan ka thiam ih neinung ih umdan khal ka thiam. Hmunkip ah le thil ziangkim ah puartlai ih umdan le rilrawng ih umdan, neinung le tlasam ih umdan zirh ka si zo. I caktertu Khrih ih zarah thil ziangkim ka tuah thei. Sihmansehla, ka harsatnak in tuarpi ruangah nan ti ṭha zet a si. Tu ah nannih Filipi mi pawl tla, Thuthang ṭha a rak thlen thok lai Masidonia ihsi ka fehsuah lai ah khan peknak le ngahnak thu ah nanmah siar lo ziang kawhhran hman in in pehtlai lo ti khal nan thei. Ziangahtile Thesalonika khua khalah ka tlaksammi phuhruksak dingin voikhat lawng si lo, voihnih rori in rak kuat a si. Thilpek ka hawl ruangah a si lo, nanmai hrangih a pung sinsin dingmi rah ka hawl sawn a si. Sikhalsehla ziangkim ka nei ih tam zet ka nei. Epafroditas hnenih nan rak kuatmi pawl ka rak ngah ih ka lian a si. Kha pawl kha thil rimthaw cosan tlak raithawinak Pathian lungawi zawng an si. Asinain ka Pathian cu sunlawinak ih a len bangin Khrih Jesuh zarah nan tlaksammi zate in a lo somdawl ding a si. Tu ah Pathian kan Pa hnenah sunlawinak cu kumkhua ih kumkhua in um hram seh. Amen. Cibai, buknak le malsawmnak. Khrih Jesuh ih mithianghlim hmuahhmuah kha cibai buk uh. Ka hnenih ummi unau pawl in cibai an lo buk. Mithianghlim hmuahhmuah in cibai an lo buk. A hleice in Sizar ih innsang pawl in. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen.